Hnub no peb tuaj nthua dib na, rau qhov tias dib zoo dhau lawm ces nej thiaj ntsia tsis pom na. Ib pliag no peb mam nthua nej saib na. Peb mus saib dib saib na, cov phooj ywg nej sawv daws puas nrog peb qaug zog na. Dib no na, dib mas yau tshaj plaws no twb tsis tshua pom na, tsis txij cov nroj li na. Nej saib seb na, tej tsob pem tej no na. Lawv tseb zaub ntau dhau tej no, dib tsis zoo li na. Lam ua ntxov xwb os, ntshe tsis tau nrog luag noj li. Saib seb mas. Lawv nim tsis zoo li na. Saib na, dib no na, cas qaug zog ntsuav xwb, nkees tiag tiag na. Phaj Vab nkawd cov no tsis zoo, tom tes ib xwb tsis kam tuaj nthua kav zoo no xwb na. Saib no na, ho kuv kav haj yog tuaj yuam kev xwb os. Tsis zoo li na, cov phooj ywg. Xyoo no ces cov me neeg ua dib ntxov ntxov los tsis txhawb zog li thiab. Qaug zog tshaj plaws na, lwm xyoo hais rau nej sawv daws txhob ua ntxov ntxov, ua ntxov ntxov tsis zoo na. Ua hum xwb, ua, lawv hais tias ua qoob ces kav sim foob, ua luam kav sij hawm no na, lawv cov no ua ntxov dhau lawm tsis kav sij hawm ces tsis yog caij nyoog ces ntxov dhau ces lub caij ntuj no tab tom no ces dib tsis txawj hlob li. Ob tsob no zoo zog na cov phooj ywg, yuav vam noj ces yog ob tsob no xwb na. Tab sis ob tsob no nej xav li cas, nws tsis leej txi ntau npaum cas thiab yom, tsis txaus yus noj thiab. Ho cov ces twb tsis zoo npaum li nej pom no, tu siab kawg. Lawv cov ua teb no na, nej paub hais tias lawv siab loj loj na, lawv ncaws tau ib thaj teb no mas lawv xav kom poob ib puas tsav yam noob rau hauv xwb thiaj tsis zoo na. Qhia rau nej sawv daws nej paub hais tias lwm hnub nej ua teb nej txhob li no na. Nej ua teb dib mas nej yuav tsum cog dib xwb, ho nej ua teb zaub mas nej mam li tseb zaub xwb thiaj zoo. Yog nej ua li no ces cov zaub no nqus chiv heev, tsis zoo na. Ua neeg nyob no yus txhob ua siab loj loj, yus ua dab tsi yus yuav tsum ua dab tsi xwb thiaj tau noj, yog yus siab hlob hlob ces luag hais tias yus siab hlob ces yus tsis tau noj no yeej yog thiab tiag. Yus muab ua ntau yam dhau ces cov av no cov chiv nws tsis txaus rau cov dib thiab cov zaub no na, nws tsis zoo na. Qhia rau sawv daws paub hais tias yus ua dab tsi mas ua dab tsi xwb thiaj tau noj. Rau qhov hais tias yog hais tias yus tsis mus thaij ze ze, yus tuaj deb deb li no mas nws tsuas pom nroj xwb thiab pom lwm yam xwb tsis pom dib li na. Yog tsis qhia meej pem ces nej tsis paub hais tias tej no teb dib li no. Seb na, lawv tsis coj lawv tus hlub tuaj, lawv ib leeg nthua xwb. Nkees kawg na, ib pliag tav su lawv tus hlub mam tuaj pab lawv no na. Saib na, tus dob dob zaub thiab dob nroj ntawm kuv niam tsev na, nws paub cai kawg na. Nws ntxov ntxov muab zaub dob ua ntej tsam ib ntsis yus cem thiab no lawm. Saib na, tsam no ces nej saib na, phauj Vab, tag kis peb tuaj mas nws khav khav hais tias nws ua tib lwm xwb mas tag no, tab sis mas nws twb khawb khawb taub hau lawm na. Nej puas pom? Nws twb khawb khawb taub hau li na. Kuv saib mas tej nws saib kiag nws cov dib xwb mas nws yeej qaug zog li thiab os. Kuv tsis nco qab zoo lawm, zoo li thaum peb tuaj ncaws na kuv twb thaij peb saib thiab sub na. Tab sis ob hnub no tuaj thaij ces txawv kawg, kuj tsis zoo li yav tag dhau los tuaj thaij hlawv dub nciab hov toj roob pem do dus na ntsuab xiab xwb. Peb saib npaum no xwb na, sib ntsib dua na.